Hoy! Nagko na mga lakay ti kalamansi dita parangan! Ay, pumanaw ka dita! Hoy! Aseno man te, pukpukawam ditan, tumay. Ay, dayjay nga ubing nga. Pidutan na kayo din na kiti agragrag kalabansay. Ay na, di kalabaybayan dita. Tanaragrag may, sayang mutlaan. Ay, sana sayang. Tay naktupidutan no madamdama tay lakaw. Ha, agtatakaw na kitang ubay. Baybayan ngamin na kiti dadakkel na kahit. Anak na, kalpasan na, di na may soroy na tinasayata sorsoraw. Mala, ustawn. Umanay man la, pagpupututa mo dayta. Nagbasit abanag. Umay kakideng, tamangantan. Nakagao akon. Hey, ala ka nga ala iti si Daon, Gurya. Magibati ka mo iti si Daon tayo tunal daw ah. Hey, Ha? kaya ti Jack kayat king kakay. Tadi mo amo ti aginaw. Ti kayat mo gamin ka golpem nga ibusain. Sa nagaputan dakit, alay, banat. Ay, saan nakasta ah? Unay ka matin, basit malakan kanak. Basig nga. Ay, nagaduntubay. Ay, agdayit ka, tanaglukmag kan. Husto laag matoy pamagik, katamtaman. Ay, nalukmag daytan. Siya ka, ti katamtaman. Katamtaman dayta. Kasla iskeleton tabagay. Tanagbasit matikan kanaw. Ay, kasto, ito apamagay. Mala, kalubam kidain na kita taraon. Tapno da pangaldawan ta, no madamdama. Nagloko kan, jakpela na nalpas adangan. Sige, ta kalubak na gito yan. Tapno saan na may baw. Hello, Auntie Gurya. Ha, mayet. Agmano ak, auntie. Kaasyan na kati Diyos, inso barok. Ala, sumrek kayo. Naimbag man ta nakapasyar kayo. Umay kami man agbakasyon, Auntie. Makauma mo't agnad iti syudad. Iso nga umay kami man mo't lumangab iti presko nga angin dito'y probinsya. Ay ketun No kasta, nagbakasyon kayo iti trabaho yaw. Wen, Auntie, nakalib kami nga agasawa. Kasta aya. Ala, agina na kayo ta, agpaalak itinyog kini Uncle yaw. Ta uminom kayo iti tubog kinyaw. Ay na, nagsayatan, Auntie. Nagko na nga ipadawat mo ti bunga tinyawg. Mano atawin ngay nururay kung agbunga. Ipadawat mo lang, Gurya. Ay, unay kan aya. Nagado ti bunga tinyog. Uray duwalaeng ta, imbaga mat nga road. Ay, saan? Nangina tinyawg. Ipadawat mo kay Dain. Unay madata nga kinaimot mo, tumay. Uray bayad ako no isaw. Sino launay na kita tataway ah? Kasta launay ti panangbisitam kanakwada. Kanakam lang. Ngam ko na matlan prinsesa kan prinsipidan. Umay dangarod mat umilew. Bisitaan datamat Kung di bisita da, awan mat isang peda. Ha? Tangiwat mo. Ay, paino mamidahay ti danom. Pangirarit na kita. Umay. Pasensya kayon, kaanakan. Naganos pa'y magayam ti bunga tinyog. Pasensya kayon Okay lang, Auntie. Awan problema. Di upilitin apurusan ta sayang. Uwan nga road. Ayan gayam ni Uncle Tommy, antay. Ay na, ada di talikod ti balay. Adar aramidan na. Sige, inakman kita ay antay. Panawan kayo pa'y dito eh. Sige, mapankalaeng inso. Kumusta kayo, Uncle? Bayata! Umay kami man nagbakasyon. Umay da kay mamut iliwan, Uncle. Uncle. Adumod ka, titarakan nyo amano ka. Word! Gamla ko na kita! Sana padawat! Manungay ti may sa piraso, Uncle. Gumatangak to man no agawid kamay. Depende ati kadakkel na. Naimas tag sila itinitib amano, Uncle. Word! Naimas na talaga! Mang tiliw tayon sa tamang parti tayo, Uncle. Sana padawat na kita. Lakaw na kita. Uwan, Uncle. Uray, bayadak ano ka? Uwan Kanay, nagrig-rigatag mata tinartarakan na kita. Insaw, awan, tilibritan.
Nagloko kan. Apay nga pinabayadam ti manok nga pinarti ni Insaw. Kay, alangan na libray. Umay dala nga roda nagpabisitan. Nagalas at talaga ti ugali malaklakayan. Di ka laagbay ni ti kastangar aramidam. Ay, awan ti rumbang nga ibayin ko. Ta sa anak nga agtatakaw. Sublime ti imbayad na. Ha? Apay ko mga isublay. Nagngina ti manok ita, gurya. Pangbisitam kumamit kadakwada Umay da ka nga ron mat iliwan. Ay, adulamay. Umay da magirarit ko nam kidi Mala, hindi kita aglutom ni tinapaw. Di mo manin adwan ti lutom Basit lang ti lutom. Tapnosan na maibos adagos ti bagas. Anti, ayan ti asin kan man ti kayo. Da kamin kaniinso ti mangluto iti sidaan tayo. Ne, ayan dagitay asin kas kadamantika nga'y. Awam dito yan. Pangik-ikan nyo ayan ti. Dito'y laang meti ayan dagiti asin. Kas kadamantika. Amangan no nalipatan nyo tinangikan nyo. Awam dito yan. Pati tay asukar kan kape. Awam dito yan. Ala, sana bali anti. Inakla gumatangon di ta store. Siya kon, balasang ko. Sige nga rod anti. O, adto'y ti igatang yo. Ay, saanin? Siya kon. Ada paggatang ko, balasang ko. Ay na. Ay na, ana. Unay madagiti ako tunin, aya. Apay, ay, di ka makaig na. Ay na, makaturturog akong gurya. Kumanuti ka. Nagadungarot ti kuton dito'y idata, tumay. Nagkapon nga tadagiti ako tun, aya. Ha? Makutkuton tamatang. Anya? Mabiit man laang takitak ti paggapgapuan na gito'y ako taon. Ha! Adam magayam ti sapsapulak nga sukar dito'y sirok ti kama. Kanda gito'y asin. Aglalawak din dito ko eh. Wan! Indulin ko dita. Taibusin mo dagiti sa ngailim. Anya! Grabe kanto, may. Nalabos ak kinaimot daytan. Ay, sana ka naimot. Nainot lang. Mangirarit na kita, bisita. Ay, di mo irwar na kita. Tapno gumatang da, ito usaran da. Anya! Di dakidagbay na. Umay dagpabisita. Umay da bagirarit. Kat nagrigat tibiyag dito yung lugar tayaw. Jack, amuki ka. Mangibabay ti kasta nga ramid mo. Amom, tumay. No naimot ka, narigat asumangbay ti grasya king ka. Ngam no naparabor ka, ad-ado ti bendisyon nga umay king ka. Oho! Adula amin da ita. Amom, gorya. May mayat tinainot. Tanudumtang tirigat. Di kan tumawanan. Kinaimot mo nga rutyar aramidem. Saan a kinainot? May na. Isumod lang ay saw. Maibagay launay king katinagan mo at tumay. Baliktadam ti tumay. Agbalin nga imot. Tumay nga imot. Ay, excuse! Tana po ti kaldero ay gamgaw! Excuse! Ni. Apay nga inyunod mo dito siliti. Linutong asidaan. Wen, tadito'y tamangan. Agluto na mo titi si Danda. Ay, nakitakit eh. Anya kamiting. Nagalas ti kastangar aramidin. Mala, yung kakidialaan ng tayin na po. Kan mangalakan iti plataw, tamangantan. Ibagam iti kanakam. Tagluto da, iti kananda. Mayet, pasensyaan yun no, anyaman ti madmadlawin no. Makitkita yung nga ugali ni Uncle Yu at Tumay. Awan problema iti daytanti. Siyak ti mababain, gapo iti naramid ni Uncle Yu. Amok anadlaw yu ti kinaimot na. Ay na, di da kami pagdanagan anti. Maawatan mi ni Uncle. Anya kayo matang asasaw. Nagrarawat kayo. Awan lang ano ng tararamidan nyo dito'y balay. Nagrarawat kayo bay. Ay, just kay salay. Ni, agong ungot mo ni Uncle. Kwa. Kasta na nga raw. Kaapan na ultimo dingwan. Awan pa'y serbiyo nga asaw. Uri ang isang pad kayo lang kumamat iti mano pa niyaw. Awan mate.
Simbang pat kayo dito. Balay nga iba-iba. Puno saka-saka. Hey! Ala, umay kan kaanakan. Mapantay ijay likod ti balay ta. Naparpariir ti angin ijay. Agawid kami, ante, angkal. Agyaman kami iti panang pasangbayo kada kami dito balayaw. Yaman payapaw. Apay, nauma kayon insyaw. Mayet. Saan, ante? Nga magtrabaho kami. Naibusan ti bakasyon mi. Ken wen gayam, angkal, ante. Ikanda kayo iti kwartayaw. Adtoy. Ay na, saanin? Saan kami matngag daw dawat? Ay, yag mo insaw. No saan akayak ni antiyaw nga awatan. Siyak ti mangala. Tumay! Awan kidi ti babain mo Kalpasan ti naramid mo. Alis to ka nga mangawat itintid da kwarta. Ay, nagorya. No agbain-bain ka. Agbisin ka. Suruam ka day ti agalibtak no may papan iti kwarta. Ne, adda tao. Yung kalukatan tiri daw. Ta mga no nagsubli dagiti ka anakam. Ang mga no dapat itida. Eh, nanti gurya. Umaya makiturog dito balay. At umaya kagpalamisi ti ulaw. Katuna, samanta, kaanakan. Ngam amuda na ng kantatang mau nga may kaditaw. Wang nanti gurya. Nagpakadak? Nagapa kami nga minitigapsat kaw. Ang mga numalawanak, isopin manawak iji balay may. Sige, umay kalata diti balay, kaanakan. Apay nga daka si kasamanta, asam-samantong. Alamat niyang kat. Sanak matasamsamantong Umay payla ka no makiturog, ta nagapada iti kabsat na lakay. Unang kal, siyak taglutaw, aginaw, aglama ka naglinis. Nagagutak ngaglinis ang kal. Linisak pa'y ata namurang nga gungyaw no kaya iyaw. Kanda kita namurang nga kukuyaw, dalusak na kita. Awan insang putmaw? Awan ang kal. Ngamsa na balita nagagutak mat. Ikarok ti kanag. Aramida kami nga'y paramid yung kanyak. Sige nga raw. Mapantay jay talon. Agparaspas ka, jay tambak, samanta. Ay, lakay. Sada tila ipaparamid mo kini samanta. Ay, tapno da serbina, makiturog dito'y balay. Iswa pagtrabahuin ta. Adaw, iti ka na, samanta. Ha? Anya mo to'y pasidam kanyak ngay mangkal, may? Ulo ti tuyo to'y sidak. Upat nga ulo ti tuyaw. Nabambano ka nagtrabaho? Kastoy laang ti sidak? Nagpasitpetin na po ikaw? No di mo kaya't saan lang, samanta. Nagsaur ka magngalakayan? Karnita sidam ngam, ulot tuyo kanyak. Uray, tasamsamantong kamot lang. Uray si itpay kidiak at si dama. Diyak kaya atan timangan? Saan di saan? Uy, antay. Anya da ito nakabutilya di tao. Ay sus, di mo pakibiyangan dayta ta sa bidong dayta. Pag-spray iti mula, pagpatay iti igos. Ay? Sige nga raw, antay. Inak isublay, iti nangalaa. Samanta. Ayan ti kapit ngay. Darasama. Umayan, angkol. Ay, nagbayag ka mo nagunggunayan. Samsaman ka lang paisaw. Wine! Antungak. Di takay man langay. Ay, samsaman. Samtaw. Ay, anda ikaw. Ay, nagsakit tiyan ko, Gurya. Ay, matayaksan. Anyat mapaspasamak king kantumay. Aglaputab mo tangiwat mo. Apayan tumay. Ay na, Samanta, umay ka man. Kasta
Asul na aantay. Kanayon na mga min ngay baga asa tungak. Kano pa kananak. Ulot tuyo ti kanayon ngay pasida na kanyak. Isuabi na. Ala, tulungan na. Ipanta di ospital ni Uncle mo. Entaray mi nga rod dasawa ki sa ospital. Kat agyaman ako na iti Diyos tanay spal ni Tommy. Saan mi matad nga indarom ti ka nakaktadak nga rod diferensya ti panunot na. Nadidigran sa ti asawa, tamanipod na pasamak ti kasjay ken kwa na saanen ang nagimimot pay. Alakastan, tuy pagayam mo, Goria. Please like, share, and subscribe. Thank you.